ပိတ်နေတိတ်နေသော လက်များပွင့်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍၊ ရက်လေးမျက်နှာ ရက်ရှစ်မျက်နှာ ရက် 10 မျက်နှာတို့မှာ စိန်ရွှေငွေကျောက်သံပတ္တမြား စရှိသော ရတနာခုနှစ်ပါးတို့ ဝင်ရောက်လာပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ဆုံးပွင့်ဆုံးပေါင်း ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Hetupaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sugato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā itipi hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sugato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sugato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Nantarapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo sugato so bhagavā itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo lokavidū tayambujito so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo buddho so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo bhagavā buddho so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Samanantarapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo sammāsambuddho so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo sugato so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo lokavidū tayambujito so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo buddho so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo bhagavā buddho so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Sahajātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sugato so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo lokavidū tayambujito so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo buddho so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Aññamaññapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā, itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sammāsambuddho so bhagavā, itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā, itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sugato so bhagavā, itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo lokavidū tayambujito so bhagavā, itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā, itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā, itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo buddho so bhagavā, itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Niccayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo sugato so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo lokavidū seyyaṃbhūjino so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo buddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Upaniccayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo sugato so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo lokavidū seyyaṃbhūjino so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo buddho so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Purejātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sugato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo lokavidū seyyaṃbhūjino so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Pacchājātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sugato so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. ပစ္ဆဇာတပစ္စယော lokavidū svayambhū. No so bhagavā itipi ပစ္ဆဇာတပစ္စယော ပစ္ဆဇာတပစ္စယော anuttaro purisadammasārathi. No so bhagavā itipi ပစ္ဆဇာတပစ္စယော ပစ္ဆဇာတပစ္စယော satthā devamanussānaṃ. No arahato so bhagavā itipi ပစ္ဆဇာတပစ္စယော ပစ္ဆဇာတပစ္စယော buddho so bhagavā itipi ပစ္ဆဇာတပစ္စယော Āsevanapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sugato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo lokavidū svayambhū no so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo anuttaro purisadammasārathi no so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo satthā devamanussānaṃ no arahato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Kammapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sugato so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo lokavidū svayambhū no so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo anuttaro purisadammasārathi no so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo satthā devamanussānaṃ no arahato so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Vipākapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sugato so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo lokavidū svayambhū no so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo anuttaro purisadammasārathi no so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo anuttaro purisadammasārathi no so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo satthā devamanussānaṃ no arahato so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Āhārapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sugato so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo lokavidū suyambhū jino so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Indriyapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sugato so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo lokavidū suyambhū jino so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Jhānapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sugato so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo lokavidū suyambhū jino so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Maggapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sugato so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo lokavidū suyambhū jino so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo Buddho, so bhagavā, itipi maggapaccayo. Maggapaccayo bhagavā Buddho, so bhagavā, itipi maggapaccayo. Sampayuttapaccayo arahaṃ Buddho, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sugato, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo lokavidū seyyaṃbhūjino, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo Buddho, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo bhagavā Buddho, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo arahaṃ Buddho, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sugato, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo lokavidū seyyaṃbhūjino, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo Buddho, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo bhagavā Buddho, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Atthipaccayo arahaṃ Buddho, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sammāsambuddho, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sugato, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo lokavidū seyyaṃbhūjino, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo anuttaro purisadammasārathi jino, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo Buddho, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo bhagavā Buddho, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Natthipaccayo arahaṃ Buddho, so bhagavā, itipi natthipaccayo. Natthipaccayo sammāsambuddho, so bhagavā, itipi natthipaccayo. Natthipaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā, itipi natthipaccayo. Natthipaccayo sugato, so bhagavā, itipi natthipaccayo. Natthipaccayo lokavidū seyyaṃbhūjino, so bhagavā, itipi natthipaccayo. Natthipaccayo anuttaro purisadammasārathi jino, so bhagavā, itipi natthipaccayo. Natthi paccayo tattha devamanussānaṃ sīlo arahato so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo buddho so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi natthi paccayo. Vigatapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sugato so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo lokavidū seyyaṃbhūjino so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Avigatapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sugato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo lokavidū seyyaṃbhūjino so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. ဆုံးပွင့်ဆုံးပေါက် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို နာယူကြည်ညိုညွတ်ပါပူဇော်ခြင်းကိစ္စ ဤတွင်ပြီးဆုံးပါပြီ။ သုံးမေဆုံးပွင့်ဆုံးပေါက် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို နာယူကြည်ညိုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြကုန်သော သင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့သည် သုခိတာ ဟောတာ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာ၍ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ ဒုက္ခမုစ္စတာ ကိုယ်ဆင်းရဲမှုအပေါင်း စိတ်ဆင်းရဲမှုအပေါင်းမှ လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။